Y Ronnie, algo peculiar cu ta pasa despues di cada eleccion ta e espera di constelacion nobo di parlamento. Cu esaki tin miembro nobo di parlamento y tambe caranan cu nos no lo mira mas, den e organo mas halto di nos pais. Presidente di parlamento a papia tocante e proceso di salida y entrada di miembro nobo di parlamento. Dia 28 di october, dialuna, nos ta sera oficialmente e zittingsperiode di 4 aña di 8 parlamento aki na Aruba. Kico esaki ta encera? Esaki lo encera cu e miembro di parlamento cu tin na e momento aki den sala di parlamento of di constelacion actual lo ta haciendo un onderzoek riba e geloofsbrieven di e miembro nobo cu lo ta drentando parlamento. E onderzoek di geloofsbrieven ta sucede den un reunion publico cu lo tuma luga dialuna 2 or di merdia, na unda cu e miembro di comision cu tambe ta haci onderzoek di geloofsbrieven aki lo ta mirando cu si e proceso cu tur e parlamentario nobo a pasa den di a entrega un documento na ora, di a entrega e documento corecto, si nan a cumpli cu termino tambe pa haci esaki, ta cuadra y finalmente lo bay na aproba of desaproba e geloofsbrieven of eventualmente pidi mas informacion pa loke ta trata e parlamentario nobo. Dia 28 di october, tin un reunion publico cu tres punto di agenda. Esaki lo sucede. E prome punto di agenda, manera mi a caba di menciona, ta e onderzoek geloofsbrieven di parlamentario nobo. E punto number 2 ta e discurso di despedida di miembro cu lo no bolbe den parlamento pa e siguiente aña. Mi por duna un ehempel di algun di miembro cu no ta bolbiendo den parlamento pa e siguiente 4 aña, pa e di 9 parlamento. Lo ta, por ehempel, señor Booshi Wever, cu no ta den siguiente constelacion, señor Arondino Cruz, señor Juan David Eroskin y mi persona. Ta esnan cu, den caso aki, lo no ta formando parti mas di 9 parlamento y durante e punto di agenda number 2 aki, bo tin un oportunidad pa despedi, pa gradici y pa trece remarkenan padilanti, pa loke ta trata experiencia durante e ultimo 4 aña di 8 parlamento. Finalmente, e punto number 3, lo ta e sluiting di zittingsperiode 2009-2013, oficialmente e periodo di parlamento number 8, ta keda sera, bisando esey, dia 29 di october, diamars, lo ta e beëdiging di e parlamentario nobo dilanti gobernador di Aruba. Esaki lo no sucede den un reunion publico, e lo ta un bijeenkomst organisa pa gobernador, den sentido di cu ta gobernador ta hasi e ta tuma e beëdiging, na unda cu e miembro di parlamento nobo pa e parlamento number 9 lo ta bisando of e belofte of e eed, lo leg e eed af dilanti gobernador di Aruba y esaki lo tuma luga 10 or y mei dia 29 den sala di parlamento di Aruba. Anteriormente e evento aki ta wordo organisa na oficina di gobernador, o sea, di Fort Zoutman of otro caminda, pero como e parlamento di Aruba tin espacio pa por haci esaki, nos sin ningun problema ta brinda oportunidad pa esaki sucede den sala di parlamento y tur hende ta tur miembro di prensa ta bon bini pa e proceso aki, cu ta un proceso hopi importante, na unda tur miembro nobo cu lo wordo instala, lo leg af eed dilanti gobernador, su excelencia gobernador di Aruba. Despues, pa diaranson, dia 30 di october, e parlamento nobo ya caba un constelacion distinto, lo bay over na vota pa e presidente y e vicepresidente nobo y esaki ta un reunion cu lo tuma luga diaranson 9 or di mainta, e mesun proceso pa loke ta trata votacion di presidente y vicepresidente, dos nomber ta worden voorgedragen na gobernador como presidente y dos nomber ta worden voorgedragen como vicepresidente, cuater votacion ta tuma luga den sala di parlamento y na e momento nan ey parlamento di Aruba lo tin un presidente di parlamento nobo y un vicepresidente di parlamento nobo. E parlamento aki lo bira di 9 parlamento di Aruba y lo consisti di 3 miembro di partido AVP, 7 di MEP y 1 di Democracia Real. Asina suma un total di 21 asiento.